Iba nikongtsütsü, Tsüngremi maneni pa külemtsü maongka moatsü, aser pa o shisadangtsü bener arutsüba atema Tsüngrem tenüng asanger, aser amangba pura ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Sarasademer, temeimba Oba, nai onok nem arishi anogo moatsüba den küm tasen ka nung, Kibuba na külemtsüsa nai maongka moatsü nung nenem tenüngsang tulu agütsür, O Yisu Kibuba, ne tsüngdangi onok mulungjang meyiper nai onok yaritsü, nai onok dang len sayutsü, ne o Kibuba, shisadangtsü onoki merangdang, Kibuba ne tanela agi onok meshiteta kümdakjang, angatettsü shisatsü agüjang, aser iba ajanga na sentsüwangshiba mapang ka sütettsüsa, nai yariang ni ta, na nungi taochi aser teyari shisatsü meshia sarasademer teti ne mulungsang. Amen. Iba nikongtsütsü, jembitsüba onük, Tsüngrem dak tamang akaba ta aser iba onük nungji jembiner, Confidence in God, iba onük nung ajemdaker asenok den tatsüka lemsatepner. Tamang akaba ya asen taküm nung kanga dang tongtibang ka, aser taküm yimya balala nung, asenoki iba tamang akaba ya teti ayur, aser inyaktsü meranger, metemsor na tsüngda nung iba confidence ayuba, ibaji dang masü saka kecha kibong taküm nungba iba confidence ka ayubaji aika dang lir, saka alimar yimya nung iba confidence asübajibo kümkümbo iba jagi ano temulung mesü kümkümbo ibaji aibelena adoker, saka asen Kibuba Tsüngrem dak tamang akaba asoshibo kodanga mesentoker, aser iba jagibo ajak tiyiptemdaktsüba, ajak peridaktsüba, aser sadok sadoka inyakdaktsütsüba, iba Tsüngrem dak temulung akabajisa tajungba ta asenoki angateti. Lipok tapu 12, tekong 1 nungi 4 tashiji kodang asenoki züngdir idakji Tsüngrem dak tamang akaba tamangtir ka asenoki angur. Aser ibaji shiba asüra bangla Abraham. Tsüngremi Abraham dang Ur yimti nungi apusüa tenangzükba lima pai sayutsü Kanan limai luang ta aser külen Tsüngremi Abraham jatepba asenoki iba lai nungji angutsü. Lipok tapu 12, tekong 1 nungjagi züngyonga lura bangla Abrahami Tsüngremi iba nungjagi na Ur yimti nungi apusüa Kanan jagi luang, ni ne asoshi temoatsü yutsü akar, kin jenti madak temoatsü asütsü, jenti rendaktsütsü, saka nükla dang ya maruba ka. Saka iba nung ya Abrahami kanga dang confidence arang Tsüngremi inyaktsü. Tsüngrem lirbo pa den mulungtoka lirbo, tamang kateterbo, ni oda apusütsü ta aser kecha question mark a mali, kecha tasüngdangba mali, ratamata mali, Tsüngrem tsüngdang Abrahami hai ta dang shir külen apusüba. Kodang reprangdangdir Abraham ya Tsüngremi yokba limaji kechi koma memetet mejangja, mesüra kechi koma nisung, kechi koma ajangshia aotsü ibaji picture dang ya maruba ka asütsü akok. Saka Tsüngrem dak mulung toka tamang aka nungji, Tsüngrem ya shiba nungji, ajunga keta lir ta sür külen, Abrahami Ur yimti toktsür külen, par yimti toktsür külen apusoba kanga dang jangja jangja asenoki angur. Kodang külentsütsü reprangdangra bangla asenoki tamang akaba junga meyutetba, mesürabangla meyutetir asen Tsüngrem dak confidence makara bangla kechi ataloker sürabangla Tsüngrem dak tamang makateti mesüra akar sür nung junga meyutetba ajanga meimchir taküm nung, aser asen taküm nung kechi ataloker, mesürabangla kechi ajangshir ta sürabangla pei sasa nemja bilemba mulung sentsü aidaktsür. Condemning ourselves. Anungji pei sasa nemjema yamasü, yamasü, rata matar, ano junga meshisadangteter, ano tezü tanger, kechiba sürabangla Tsüngrem dak confidence mayuba jangja mesütetba ajangaji, iba mulung sentsü pei sasa nemja aija dang, iba aija tongloktsüba nungjagi kechi ataloker sürabangla tangar danga tongloktsür, tangar aitsür, tangar danga mulung metokteter ta sa iba jagi asenok aiben tamang jenjang nung anokshidaktsüba asenoki iba Tsüngrem dak tamang akaba makaba iba nungjagi jangjar. Abijemtsü Shin tapu 11, tukong 13 nung kechi shia lir ta sürabangla, o pelener ka ama senzüri meim o pokbadaktsür, saka temulung lemtetba tanela kati mapaji meimpanga ayur ta shia lir. Anungji Tsüngrem dak tamang makatetra bangla, iba amaji kü taküm nung, ne taküm nung, tangar ka dang aija, Tsüngrema aidaktsütsüsa mesüra temulung masüba jagi o pokbadakja asenok tai temenen adaktsür. Saka Tsüngrem dak tamang katepa ajanga item ajungaji liru metema nembanga yutsür ta shia lir. Atangji Yohan tapu 3 tukong 18 nung kechi shia lir ta süra mala, shibai pa dak amanger, aser pa maitsür, saka shiba pa dak mamanger, pa aija tokogo, kechiaser pai Tsüngrem ajaso chir tenüng nung mamang ta shia lir. Anungji Tsüngrem dak tamang akatsü melena mamangtet rata asünungji, arendak asünungji, idaki kechi asü süra mala pa Tsüngrem tsüngdang aija tokogo ta asüba idaki angur. Kechiaser mamangba yong, amang asü asübo, iba aitsübaji mungula, saka Tsüngrem dak mamangba aser amanger sür nung temulungjang ajunga agi iba confidence ji maliba agi ibaji aiben asenok tanela nung rajang kümdaktsüba aser rata madakdaktsüba, nemja ajungtsü asü majungtsür, koda asütsür ta asüba ibaji asenoki angur. Atangji süra bangla Tsüngrem dak tamang akaba ajanga kechi ataloker. Confidence in God ta asüba iba nungjagi, pa dak temulung akadang kechi ataloker, kechi ajangshir, mesüngla asen taküm ka nung kechi koma ka pai amshir, mesüra mala kechi koma ka züngdaktsür ta süra mala, mezüngbuba nung Tsüngrem dak tamang akaba ajangaji asen taküm nung tasü tait temulung tulu poktetdaktsür, boldness in our mind. Anungji tasü tait mulungjang ka, Tsüngremi ni yaritsü, kechi nung litir liaka ta asüba, ni kuli asütsü, kechi südir sang saka ni Tsüngrem yong, kü sasa Tsüngrem dak tamang akaba amaji kü sasa temulung katet, mulung toktet, tasü itet. Anungji tera ta metsüra tetsübu ta tenten mali, saka Tsüngrem jisa tajungba ta tasü ita kuli süteta jajaba. Ephesia tapu 3, Tukong 12 nung kechi shia lir sürabangla, Khrista nung pa dak asen tamang ajanga, asenok kanga timla agi tasütaitba, aser Tsüngrem dangi arudaktsüba asenok kar ta shia lir. Adangji, Khrista dak tamang katetba ajanga kechiaser ta süangla tasütaitba adokdaktsür. Aser iba tasütaitba adokba jagi Tsüngrem dangi mulung toktoka kecha tarendak makai anasa ya oa pa tena ajurutsü, pa ya shiba anga inyaktepa asenoki angur. Ano ibaji dang masü, tanabuba nung tasütait Tsüngrem dak tamang katetba ajanga tasütait adokdaktsüba dang masü saka, ano Tsüngrem dang kecha tarendak makai dang pa den sensaksemteter, mepishiteter. No fear to approach God. Anungji ratama tamali Tsüngrem dang sadok sadoka, tarendaka kecha makai dang asenoki pa den ajurutsü, pa dang asen mulung ajunga sayua shitepa, ochi o tarendak makai temishitsü, mesüra wangla tatok mishitsü, tinyaktsü ajunga kecha tetsübu makai mishitepa iba mulungjang adokdaktsür ta shia lir. Adangji, asen nibo, meimchir ibo, chuba tsüngdang, yimsüsür tsüngdang, mesüra tashir dang, tulur tsüngdang, mesüra kanga dang shisashir tsüngdang, terabur rata tsübu süta arendaka, iba nungji langzütsü, melangzütsür, mesüra kechi koma asütsür, kechi answer agütsütsür, rata sa tsübu approach asütsü. Pa dang mepishitsü tongteprateptsü asoshia, kümkümbo asenoki tasüngdangba aiben rata bilema asüngdanger mesüra wangla inyaker ajangshia arur. Saka idaki Tsüngrem dak temulung katetba yagibo asen taküm nung kecha tetsübu makai dang Tsüngrem dang approach süteter. Aser iba approach sütetba ajanga jagi asenok taküm nung kechi tia ajurudir ajuraka pa dangi bendanga agüja Tsüngrem dang nungi telangzüba ngutepba aser inyaktepba shitepba idaki angur. Ibri tapu 4 tukong 16 nung, nüngdak mapang nung yaritettsüsa taochi angutsü, aser asenoki taochi agizüktettsüsa, asenoki tamang timla agi taochi menden anasai odi ta shia lir. Taochi anguba tamangertem asenungji, taochi anguba Khristantem, taochi menakdang adokba Khristantem, anungji asenoki Tsüngrem dak amangba aser tamang akaba confidence in God ta asüba nungjagi, asenok iba taochiji bener külen kecha tarendak makai pa dangi anasaiwa süngjem süngja mulung toktoka tsüra tema Tsüngremi inyakba aser sayuba angateta jajaba taküm südaktsür. Tasembuba nung kechi atalokdaktsür ta sürabangla idaki tasü aitba mulungjang akümer, courageous. Anungji Tsüngrem dak tamang katetba ajangaji kechiaser sürabangla tasü aitba mulungjang ka yanglushidaktsür aser inyakdaktsür ta asür. Anungji tetsübu terata mesüra koda ta asüba tasüngdangba kecha mali, saka idaki tasü aitba mulungjang ka asenok nem ibaji poktetdaktsür aser aidaktsür ta shia lir. Adangji, Daniel tapu 3, tukong 16 nungi züngyong alurabangla 17, 19 nungji asenoki kanga dang jangja angutsü iba akinungji asenoki angutsü, idaki Nebuchadnezzar chubai hon süngyanglu ka yanglur külen idakji nüburtem ajunga agi apudaktsü külemtsü asoshi yimyim ayimoktsüba kanga dang jangja shia angutsü. Aser ibaji kodang yanglur yimer yimsangertem ajunga agi ibaji külemdang idaki Daniel tapu 3 tukong 16 nungi 17 nungji, Danieler metemer Abednego aser Shadrach, Meshach item ajunga agi parnoki kanga dang tasüta Nebuchadnezzar dang o ka langzüba angu. Kechiba sürabangla parnoki iba süngyangluji makülem, mapudak, Anungji chubai ya koda asü kechiba nenok Yihuda nunger ner asemi kechiba yamai inyaker, kechiba mekülemer ta asüdang, idaki Shadrak, Meshak aser Abednego-i kanga dang tasü ta Nebukadnezar chuba dang langzüba o ka idaki angur aser ibaji kechi o ta asüra bangla, O Nebukadnezar, onoki iba indang ne dang langzütsü kecha tenüngdaktsü maka ta tasaitba mulungjang Tsüngrem dak amangba yong, iba nungjagi kanga dang jungjunga tasü ititia ibai langzüba ka angur. Anungji parnoki O chuba ta mashi, mesüra bangla Your Majesty ta mashi, tsübua masü saka ne dang langzütsü Nebukadnezar onok tenüngdaktsü kecha maka ta tasü ititia, ni tamanger seal ka lir, ni Tsüngrem ka lir, aser iba Tsüngrem jagi ajak shitet, ni pa dak amanger pai ajak inyaktettsü, pai ajak akoker ta par asemi Shadrak, Meshak, Abednego parnoki kanga dang jangja iba tamang kateta inyakba anguba jagi yamaji kuli sütepa idaki angur. Pezübuba nung, iba confidence in God ta asüba nung jagi kechi ngudaktsür, kechi ajurdaktsür, aser poktetdaktsür ta süra bangla, pezübuba nung tanela indaktsür, a spiritual progress. Anungji, tanela züna tejakleni odaktsüba, Tsüngrem dak tamang ka ayuba ajangaji, tasaitba dang masü, mesüra bangla temulung oludaktsüba dang masü, aidaktsüchiba dangji masü, saka idaki kechi ashir süra bangla, asen tanela nung tejakleni jajadaktsüba idaki kanga dang jungjunga shia lir. Yob tapu 17, tukong 9 nung kechi shia lir süra bangla idaki Yobi sarasademba, pa tanela nung timtem tushi aika ajanga jaja aruaka, mojingya tidangaka item ajunga jajadang, pa tamang kimong meraksai tanela nung ainba sarasadem ka kanga dang jangja shia lir. Aser ibaji kechi koma sarasadem ta süra bangla, Yob tapu 17 tukong 9 nungji, yongji temeshiburi pei lenmang metoktsür, aser shiba teka temerük lir tali tashi taitba akümtsü. Anungji Tsüngrem den tamang kateta ayu asü nungji, temeshibur ka ama züngsem nungji, iba temeshiba nungjagi pei lenmang kodanga metoktsü, temerükba nung, tali tashi taitba nung, tasü taitba nung, Tsüngrem den ano jangra tema jajaba, tanela nung ainba kuli ka, idaki Yob 17:9 nungji kanga dang jangja angur. Süra bangla, Tsüngrem dak confidence a ayuba tajangzük itemji nguteter süra, idaki Ibri tapu 11 tukong 6 nung, tamang meteni Tsüngrem mulungjidaktsütsü makok. Kechiyong shiba Tsüngrem dangi arudir, pai Tsüngrem lir ta aser pa bushirtem nem tajangzük agütsütsü lir ta amangtsü ta shia lir. Anungji Tsüngrem dak mulung tokba tamang katetba ajangaji, tamang nung faith, tamang nung kanga dang jangja jangja Tsüngrem mulungjidaktsütsü asoshi inyakba. Saka idaki tamang metenibo Tsüngrem mulungjidaktsütsü aser tamang katettsü makok. Amangba nungjagi Tsüngrem mulungjidaktsütsüba iba jagi asenok dang kuli ka idaki angur. Süra bangla, kodang asenok taküm nung Tsüngrem dak temulung atokba ka lidir, trust in God, asenok temulung nung ibaji yudir, iba nungjagi asen taküm temelenshiba tetenzüker aser iba temulung, mulung toklemtepba takümji kechi asü süra bangla, ibaji kechi süra bangla, tamang kimong sayuba ka tamang nung inyakba. Aser iba tamang kimong inyakba ajangaji asenoki Tsüngrem dak temulung lemteta tamang nung ina atuba sayur. Adangji asenoki tetenzük nung ashiba ama, Lipok tapu 12 tekong 1 nungi züngyonga lurabangla, Abraham dang Tsüngremi na Ur yimti nungi abusoang ta asüdang, Abrahami kecha tarendak makai, mesüra ya koda asü o Kibuba, ni majungtsü to ta masü saka, iba confidence sadang Tsüngremi lenanitsü, Tsüngremi ajungtsü, Tsüngremi yaritsü, Tsüngremi sayutsü ta iba tamang nung pai Kanan limai abusotsü tenzük. Aser iba nungjagi amang Abrahami tamang kimong marakzidang, iba dak amanger külen Tsüngrem den jaja aoba asenoki kanga dang jangja jangja angur. Sürabangla temeimba amangba purtem, idaki Tsüngremi yamaji jajatsü, Tsüngrem dak mulung alemba temaitsü jajatsü asoshi, Ephesia tapu 6 tekong 13 nungi 18 tashi nung kechi shia lir sürabangla, Tsüngremer raraba sübutsü ajak sübur, temeshiba tekümtet osang tajung, aser sarasademba, temepishiba, item ajunga tamang jung ajunga semoker külen taküm jajatsüba. Temeshiba taküm ka Tsüngrem dak tamang ka item ajungaji semoktsü sübur jaja aotsüba shia lir. Atangji shibai metet, aser asenoki amanger, Abrahami item temeshiba sübutem tsüji peria sübuteter külen, Tsüngrem dak tamang kateta, Tsüngremi sayuba, Tsüngrem ka lir ta asüba ni len anisang ozü kibong kümzüksang ta meteter külen, iba jagi, iba tamang nung jagi, tamang kateta, yur külen pa pei tasoli Ur nungi abusoa taküm jaja par kibong abusoa tenzükba asenoki kanga dang jangja jangja asenoki angur. Sürabangla taküm küm 2021 küm asenoka Tsüngrem dak temulung toka aser Tsüngrem dak confidence sa yur külen jaja tenzükdang, iba sübutsüji sübur külen, Tsüngrem raraba sübutsü sübur külen, kechi ajurutsü asüng kechi ataloktsür na aser ni agia memetet. Saka ano kotok Tsüngrem den mulung toka, tamang nung iba confidence nung Tsüngremi ni yaritsü, ozü kibong len anitsü, Tsüngrem dak tamang ayuba ajanga ni taküm jajateter ta sa Abrahami jajaba ama, asenok taküm nung 2021 küm anogo ka nungi anogo ka ta jaja yonga aodang, asenok ya asüng kechi ataloktsü memetet. Tapi agi aliba taküm saka asenok kanga dang jangja ka meteta kar. Aser ibaji kechi ta sürabangla Tsüngrem dak tamang akaba. Tamang ka ayuba anungji kiangluri ni anitsü, ozü kibong len anitsü ta süteta asenok taküm nungji jajarabangla, iba küm 2021 küma temeshiba, Tsüngrem den tali tesendakteba, temoatsüba küma sütsü tangar yariteba, aser tangar temoatsü nguteba, aser ibaji inyaker ta asüdang, Tsüngrem mulung chidaktsüba, aser iba nungjagi tasütai tarendak makai Tsüngrem den teti sendakteba, aser tanela nung ano tali tejangraba nung jaja aotsü Tsüngrem o jagi ashir. Anungji arung asenok amangba purtem, tasü ita kulisa, iba küma anogo ka nungi anogo ka ta jaja yonga aodang, taküm sentong ajunga Tsüngrem dak iba confidence yur külen asenok taküm jajatini ta iba o jagi ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Amen. Sarasademdi. Temeshi kodaker Tsüngrem, 2021 küm Kibuba tanü anenoba anogo ta shinai lena niko ne tenüng asanger. Kibuba ne dak tamang kateta, iba 2021 küm onoki Kibuba tetsübu terata mesüra bangla arendaka mebilemi, nai onok yarir, nai onok lenanir, nai onok moatsür, nai onok len sayur ta angateta, ne dak tamang ka Kibuba item temoatsütem ne den sensak sema, Kibuba iba küm jajayonga otettsü nai moajang ni ta, Oba nai onok ne o ajanga jembidaktsü nung, Kibuba iba tamang maishi, Kibuba iba küma süngdemtettsüsa nai yariang ta sarasademer, teti ne mulungdang sang. Amen.